Күндү бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, баар дьоммутугар анаан тэриллибит улуустааҕы баай барыылаах Байанайга сүгүрүйүү улахан тэрээһин бастакы түһүмэҕин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Кылгастык бүгүҥҥү тэрээһиннэри билиһиннэрэр буоллахха, маннык баай барыылаах Байанай бэлэҕэ быыстапка уонна булт аһын күрэҕэ. Быыстапкаларбыт бу тураллар, дьабаны биир-биир көрүөххүтүн сөп, өссө атыы-эргиэн баар ким баҕалаах атыылаһыан сөп. Онтон булт сокуоннарын тула төгүрүк остуол бу 4 чааска конференц-залга буолуоҕа, онно бары кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Оҥоһуктар, хаартыскалар, булт тэрилин, таҥаһын-сабын, аһын-үөлүн, атыы-эргиэн быыстапкатын уонна булт аһын күрэһин аһыллыбытын ааҕыаххайын Хотой айыы ыйыгар хомсуйан ылабын Баянайым артыгыр бая-тая тахсабын Саҥа харга ыллык үктэн суолу иһи аҕабын Сана күрэн харыс үрүдэн сарын тэҥэ буолабын Ахтар саныыр артайгым ай уолун арчылыы Байбарылаах баянный бара сол бар алгыстан Алоппуттан аттаһын амалыйа туойабын Кутталоппун аяқ тутан куттун сүрдүн сырдыгын Соноҕоһум аттаах ыытым иккиэн миэхэ атастар Хайа диэки хайыһын арахсыбат аргыстар Булчу дэһэн үтэнэн утум ситим күрэннэ Сыластыынын сүрэнэн сүрэх ыраас элгэни Ахтар саныыр артайгын ай уолун арчылы Байбарылаах баянный бара сол бара алгыстан Бүгүҥҥү быыстапка күрэх кыттааччылара бастатан туран эһигитинэ бүгүҥҥү күнүнэн улуус дьаһалтатын аатыттан ититик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу ый байанай ыйа, онон бу ый түмүктэнэн эрэр. Ол түмүк бу быыстапка итиэннэ булчуттар бэйэлэрин бу билиҥҥи сокуоннарга олоҕуран, өп түбэһиннэрэн төгүрүк остуолга кэпсэтиһиилэрэ, ону иһэргэ булчуттар күүстэринэн концерт тэриллээһинэ бу бүгүн күн аһара үтүө күннээх уонна үчүгэй диэн Тоҕо диэтэ? Тоҕо диэтэххэ бу проект оҥоһуллан проект төрүттээччи, хаҕалааччы, айааччы Николай Александрович Омуков буолар, бу бүгүн турар. Аны киниэхэ бу проегы олоххо киллэрбитинэн биир киниэхэ махтаныахпыт тустаахпыт, онон ытыс киниэхэ бэлэх уунуохха Элгээйини Үтүө күнүнэн бу баай байанайдаах итиннэ ыйбыт Түмүктэнэр аҕыйах күн хаалла. Улуустааҕы күрэххэ биһиги бу бүтүрүөптэр дьиэ кэргэн Бордоҥ нэһилиэгэр сис ыал герой ийэ Галина Егоровна, Афанасий Гаврильевич оҕолоро устаммыт уонна бу бу күрэххэ кыттарга санаммыппыт. Онтон бэһэ бэлэмнэнэн саҕалаабыппыт уонна бу туох аһылыктаахпытыттан ото бу барыта бэйэбит дьиэ кэргэн дьиэ кэргэнтэн ылыллыбыт аһылык буолар. Уонна туох баҕарын, тугу аһатыырбытын билэрбитин бу үчүгэйдик остуол тэрийэн күрэххэ кытта турабыт. Ото биһиги герой ийэбит, хаамай киэн туттар киһибит повар идэтинэн, онутунан бу кыргыттар бараасчыттарбыт, биир да күрэҕи көтүппэппит, бырааһынньык буоллун барытыгар кыттан, атыылаан эбии дохуот киллэрэрбитин аһары үбүлүүбүт. Уонна бу бүгүн эмиэ маннык кэлэн кыттарга сананным. Отуман да биһиги холун аһылыктарынан этиэм этэ бу күстэхтэн рулет һэ. Күстэх эми суруккалаан баран иһигэр сыыр уган чеким тугу сөбүлүүрүнэн бу бии сыыр угаммыт күстэхпит рулет оҥордубут. Уонна бу тайах мыысаһа диэнтэн халбаһы оҥордубут. Тайах мыысаһын һууйан баран тайах этин мясорубкалаан, ону приправалыы түһэн бараҥҥын, мыыһаска химэҥҥин, ууга буһараҥҥын, бу халбаһы оҥороҕун ээ. Эми интэриэһинэй аһылык дии саныыбын. Уонна бу хобо хатырыгыттан дырһааҥкы. Хобо хатырыгын ыраастааҥҥын, чай икки чаас кэриҥэ оргутаҕын. Уонна бу маннык наһаа иҥэмтэлээх, бу хаастаах дьоннорго сүһүөхтэригэр аһары туһалаах туох халадьыас диэххэ бу халадьыас буолар. Онтон буоллаҕына уонна интэриэһинэй бу тайаҕа титтэн рулет холобур биһи аныгылыы туга истиилэ эмиэ туһанабыт холобур рулетка манна иһигэр туохтар овощи ба перец оҕурсу моркуоп уонна бу кабачок ууламмыт улар этэ бу эмиэ интэриэһинэй бүлүүдэ кабачок жарилаан бу иһигэр улар этин кыра гынан кырбаан баран били бэйэтин суоҕугар эмиэ хаарылыыгар Уонна бу хаас, бу күһүҥҥү хаас биһиги күтүөттэрбит, бырааппыт, бары аҕабытын утумнаан бырааппыт булчут, аҕабыт буоллаҕына эдэр сылдьан оттокааччыбай булчут этэ. Онтукайын билигин тута сылдьар уонна ити ойуурга уопсайынан биһи дьиэ кэргэн сылдьарбытын наһаа сөбүлүүбүт. Кыыстыын уоллуун балыктыыбыт, айылҕаатаххабыт, ол иһин бу маннык остуол тэрийдибит диэххэ сөп. Уонна бу ыал ыһар куртаҕыттан халбаһыы диэн эмиэ интэриэһинэй аһылык баар. Ыал ыһар куртаҕын ууйан тараан эмиэ бараҥҥын бу ириистэн, чэким тугу сөбүлүүрүнэн эмиэ иһигэр уган халбаһыы оҥорор. Бу эмиэ интэриэһинэй быһыыта дии саныыбын. Манныгы мээнэ манна оҥорботторо буолуо дии саныыбын. Уонна бу били килька диэн баарбыт да маһыыга тыланааччы дьахан сыарбаламмыт. Ол курдук буолан баран бу күстэҕи томатный соуска Тугунок туоҕан кэпсээри? Бахан сыарбаламмыт тугунок, тугунок. Холобур, боростойдук тууһаан эрэ иирэбит буоллахха, биһи маннык кэнсиэрбэлээн иирбитин сөбүлүүбүт уонна били шпажкаҕа килярдаан, бу бурдукка буккуйаҥҥын килярдааҥҥын аны арыыга хаарылаа түһэн ыллахха эмиэ отайатын блюдо буолан тахсар. Бу биһи кыра сылдьан хаама сөбүлүүр аһылыкпыт буолааччы, ийэбит буоллаҕына ыалыһары ман хэлиэйдээн буһара. Наһаа да минньигэс бу ман хэлиэйдээн буһардаҕына, ону бу эмиэ туохтааммын киэҥ араҥаҕа таһаардым маамыт ырысыабыт. Эбээ дьэбдиэсэттэн кэлбит ырысыап хос эбээбит иттэ. Буоллаҕына тыл халадьыа тылтан тыл буспут уутугар халадьыа соһорбуппут иһигэр тыл аһыйдьа. Уонна туохтаахпытый бу соустар оҥордубут холобур тайах мыысаһыгар брусничный соус диэн оҥорбутум итиннэ мүөт отон буккуйан уонна бу тииҥҥэ буоллаҕына тииҥ уопсайынан орех аһылыктаах тыл буолар ини ол иһин бу ореховый соус ону буккуйа дииллэригэр соустаабытым оттон бу тиэстэҕэ туох тайах этэ буспут ээ таба бүөрэ били ис туоҕа боотуруга аһаа бу манна үчүгэйдик аһаа овощины кытта хайаан бу тыква диэн эмиэ интэриэһинэй бу манна буолла бу барыта тайаҕа этэ овощины кытта тыква иһигэр буспут Бу буоллаҕына туһунан эмэ кылгастык кэпсии түһүөм. Бу биһи бииргэ төрөөбүт бырааппыт иллэҥ кэмигэр бу манныктарынан дьарыгырар. Бу кини оҥорбут туос иһиттэрэ эһэ. Барыбыт ыарыы аҕыйалаахпыт, маннык кырабытыттан аҕалаах улахан ийэбитигэр, аҕабытыгар тиийэ маннык ааттардаах, ыаҕыйалардаахпыт. Бу бырааппыт бэйэтэ оҥорбут үлэтэ. Бу буоллаҕына мин оҕом оҥортообут үлэлэрэ чороон, кытыйа, бу хамыйах, Уонна бу быраатым оҥорбут оҕону дьарыктыыр пазллар диэн хаха иһитин били биллиннэр, үөрэттиннэр диэн темаҕа. Онно маннык чэ били бириэмэҕэ таҥнараммыт куоталаһыннартааччыбыт. Хабылыктыыллар, хаамыскалыыллар, төбү бэйэбит оҕолорбутун дьарыктаналларын көрдөрөөрүбүт илдьэ кэлбитим. Бу мин Кутана нэһилиэгиттэн Анфиса Владимировна кэргэним булчут. Биһиги ыал буолбуппут дьон сыл буолла. Ол олорбуппут усталаах туоратыгар иитэн оҕо көрөн. Ээ оҕолорбут, түөрт оҕолорбутун улаатан ыал гынан олоробут. Оттон бу булт аһыттан бөһөнчө көрүҥ ас астаан аҕаллым. Онно көмөлөстүлэр оҕолорум уонна табаарыстарым. Ону махтанабын кэргэммин. Так, онно буолаана бу мээнэҕэ булуллубат бу хара улар биир тыатааҕы кэриэтэ хыаналанар көтөр уонна бу мас көтөрдөрө үчүгүрэс уонна буоллаҕына тыһы туох куртуйах. Бу буоллаҕына тайах муннаан буоллаҕына туох халадьыас курдук өр соҕус буһаран баран бу үчэһэҕэ үөлэн аҕаллыбыт. Кини буоллаҕына наһаа диэн минньигэс. Аһа уонна буоллаҕына бу тыатааҕы баппаҕайа диэн эмиэ күндү аһылык. Кинини буоллаҕына чэ боростуой сымныар тылы буһардыбыт тоҕо диэтэххэ кини уһуннук буһар. Эт уонна буоллаҕына оттон булт этиттэн төһө баҕарар бүлүүдэ таһаара туруохха сөп. Ол курдук бу голубцы тайах этиттэн тиэктэл, бэрэски уонна бу үчэһэлээх эттэр, тайах илиитэ, таба илиитэ кини аха оннук диэн аҕалбыт. Уонна оттон балык арааһа эмиэ биһиги өрүспүтүгэр даҕаны күөлбүтүгэр да баарбыт. Ол иһин буоллаҕына ыал төбөтүн мииннээтэххэ миинэн аһааччыгай уонна тустаммыт, чыырдаммыт, чыыр балыктар баалар куобах этэ уонна бу көрөр курдук ыһаарыламмыт собо уонна диир икра балыктар араастара. Бу буоллаана туох сыалыһар быара эмиэ күндүгэ киирэр. Ол иһин буоллаана сыалыһар быара. Гриффиндор диэн дьиэ кэргэттэрэ Мунтаар оройуонун Мунтаарга олоробут манна кафе Сантал диэн кафелаах. Уонна бу бүгүн Байанай күнүгэр диэммит мин кэргэним Василий Андреевич бултаабыт астарын хайдах дьиктитик буһаралларын буһаран бу көрдөрүүгэ аҕаллым. Манна буоллаҕына бу үчүгэй туох тугу оҥоһуллубут дьикти үчүгэйдик көстүүлээх подачалаах бу тыатааҕы этэ баар. Бу маннык подачаны бэйэбит хайаабыт айбыппыт биһиги уже конкурска сылдьар. Уонна буоллаҕына бу балыктан элбэх да баар уонна хотулуу балыгы буһаран хайдах буһаралларын ону көрдөрө маннык күрэҕэ блюдата уонна Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов оҥорор блюдалара манна оҥоһулуннулар. Бу кини улахан российский конкурска бастаабыт блюдата дьиктээми Бу үс слой желе, бу балык, бу сугун, бу үөһээҥҥитэ ланспик диэн балык миинин желируйдаан баран бу маннык оҥорбута. Бу дойников пельменя диэн балык өлүттэн пельмень. Уонна бу бэйэбит буһарар фирменный бу ыалһарбыт баар. Бу нежный амтана үчүгэй баар буолар даҕаны. Уонна бэйэбит авторскай блюдо маннык оҥоһуллубут фаршированный.